Gouda, Dieu de mauvaise grâce et de quelque piteux refuge qu'en averse tu pleuves dans la gueule ouverte de Mars, s'acheminait le printemps de chacun. Les fleurs n'étaient couronnes qu'en beauté favorable, s'y distrayait l'abeille commune, et le sang redescendant de son hivernal caillot enflait le sexe des garçons, rendait fluide leurs mouvements de filles. Nous eussions préféré cette guerre à la guerre, cet étang de coucher dans l'enfer partout visible, sa nudité de Mars. Les saisons se sont séparées et les mondes ont recroquevillé leur départ, ajourné l'enfant dans d'adultes stupeurs, l'oubli stationne, chaque embûche du parc y est mortelle, et l'homme, le pigeon d'argile de son inhumaine vigie, arché des pluies dessus-dessous. Notre maison n'est pas tanière, ni le poème cette maison qu'on croyait fruste et faste. De vaste, on y prit seulement les bourreaux dans une civilisation de troglodytes, à qui il ne reste d'intelligence que trembler. Oh, le cri de qui vient sur terre, à terre langée dans une famille de morceaux. Parler, ne pas parler, tout cela qui se rencogne de plein jour comme d'une hémorragie de géants. Piètre fut ta falaise, et piètre l'abri où tu ne dormais pas, piégé par la langue importune. Dedans, dehors, tric-trac des tripes et du temps, son tablier de boucher et son sac Dieu à la main. Tu te demandes ce qu'ils virent, ces yeux, ce qu'ils virent de l'autre vie, la vie paisible, ô vie passible, ce qu'ils voient. Quelles elles sont, ces images, si ardemment que dire on doive d'ardeur de leur faire fête ou d'artifice faire leur feu d'abîme et sur l'Holocauste allumer des lampions. À peine sommes-nous à ce point les fantômes d'un membre fantôme, mesurant le bruit d'une chandelle seule, susurrant au céleste vacarme. Brassé soudain qui n'a l'empan, ni l'encablure, ni le royaume, ni la chaîne enchantée de l'enfance attachant son mollet d'innocence dans le pré maternel, quelle tapageuse aurore pour vous ces brous, que déjà ne réveille cette native malédiction, où le songe s'éponge comme une plaie de Christ. Et pour quelle misère de mots vous fit-on naître dans le monde renversé des morts indénombrables et morcelés, quand la pupille toujours plus s'élargit d'une lumière éteinte, vous, mais venus au jour du jour de la difformité, pour quelle dynamite êtes-vous nés, je le demande, et à la bienveillante et mensongère poésie. Peuple des peuples, vous ne comprenez pas ce que nous ne comprenons pas, chacun dans son dupe univers, aménagé, qui de sa molle survie, qui de simplicité définitive dérange d'une vie qui ne demandait qu'à cela se peut, mourir loin. Et non comparables sont vos cécités dans le torticolis de la terreur, et non comparable le garrot des cygnes à celui-là qu'il bâillonne, un babil, en lui clouant de force un livre dans la gorge. Non, en vérité, quelle rose viendra, cœur violenté, enfin recoudre au cœur le panthéon de ses pendus? Je le demande parce que ce que je ne comprends pas, je ne le comprends pas. Et toute une nuit, on largue le jour les dividendes à une Isis qui atterre moi. Mes enfants, mes rois, faut-il d'une main menottée moutonnière sur l'épaule regretter qu'un lierre y préféra le pacte de la couronne, le laurier d'un salut, le portrait léché des servitudes et ce silence de muselière qui ne manquera pas de vous ensevelir entier de voix dans le jasmin des cours où se brisaient vos oreilles, vos cervelles pensantes, vos visages gris de la farine dont on cuit le pain des propagandes. Aux branches de l'hiver, c'était au bras lesté du squelette des dattes qu'on avait pendu le fidèle trophée d'un printemps qui calcinait ses neiges, où les corps n'ont plus ni frères ni sœurs, pour desserrer, pour dire le terrible qui, avec vos mâchoires, avait gravi ce ciel de constance écarlate, tout vidé de tout, reste toute pensée de funeste fumée à l'encre dans un paysage sans pays. Mais naufrage de naufragés, la terre tourne
comme tourne une tête de décapitation dans la paille de nulle moisson, l'épitaphe du rien monde se levant. Amputé de tout, se peut-il, avec cette langue du jamais qu'on parle, ambassadeur du remarquable néant, dans la friche présente d'un demain égrottant, qui en voudrait? Or, telles sont les langues de mourir ici. Peu est la peau de perdure d'un rêve, le codex qu'on y déroule, glabre sa nuit d'effroyable infini, clouter la porte des cadences, murer la voix chacune des uns et des autres, le brin qu'il cueille, et sa clameur jaune unanime, charabia de charpie cherchant son jour de taupe dans les jupes, la vieille mort, la marâtre qui nous réveilla. Chose qu'ainsi nous sommes, regardant le prêt, qui du loin spontanément, comme il se juxtapose, ainsi que les amants dans la noce après qu'ils se seront disjoints, tour à tour sombre dans le sarcophage de leur sommeil. Ils sont les branches mortes des dieux nus, dans des draps nus, de nuit amoncelés, tandis que continuent de croître leurs cheveux minces d'amour, avec l'ongle qui déjà creuse l'aube et saigne dans leur lit de lacune, leur lit d'imparlé de paroles, et la chambre est aussi comme une branche morte, où s'égosillent d'impossibles rossignols qu'on perçoit chanter juste, à proportion que c'est défait leur chant. Lorsqu'ils meurent, mieux ne les distingue plus le tien du mien, le calvaire des joies, connues et inconnues, le fratricide d'une main sans élégance aura serré leur gorge, donnant à voir le point de la pensée, de l'impossible, celui qui ne dit rien qui vaille, ou simplement rien, qui tirait sur sa laisse le moindre, d'une si excessive beauté qu'elle clouait la victime au bourreau, au cap, sa titubante ivresse de terreur, comme au manteau, le plomb du bavardage, y crèverait l'écharpe des noms. Manza avait toujours été vieille, sa main droite appuyée sur ses reins courbés. Parfois, nous grimpions sur ses maigres genoux. Son tablier de tergale crissait sous les ongles. Nous passions des heures entières à feuilleter des catalogues. Nous aimions le papier glacé, son odeur de vernis frais. Admirions les dents parfaites des mannequins. Manza n'en avait plus depuis longtemps. Manza avait toujours été vieille, c'est ce que je croyais. Pourtant, face à son lit, cette photo jaunie, un jeune homme aux yeux clairs, en tenue militaire. Manza avait été belle. Elle avait reçu les baisers, les avait donnés aussi. Son prénom, il l'avait aimé, murmuré dans l'amour. Élisa. Murmuré, emmuré, sur le front de Belgique, au fond d'une tranchée. Il ne resterait de lui qu'une photo jaunie et une toute petite fille pas vue grandie. Gabrielle, jolie. On ne sépare pas de tristesse. Mises ensemble, elles s'annulent. Pupille de la nation, veuve de guerre, Gabi et sa maman aimaient rire souvent. Quand tu as rencontré Gabi, tu as rencontré Élisa aussi. Quand tu l'as épousée, Élisa est restée. Avec les années, avec l'affection, tu l'appelleras Manza. La guerre, tu en parlais peu. C'est Mémé qui m'a raconté les fusils à la cave, sous les patates. La liste d'adresses, tes mains dessus dans tes poches. La Gestapo a tout retourné dans la maison, tout retourné mais pas les patates et pas tes poches. La guerre,
Tu m'as juste dit, un mineur de fond, ça sait manier la dynamite. Les 14 juillet, la Ducasse bariolait les rues, mélange de manège, alliance de musique, jambes de majorette, bottes blanches, bâtons d'argent, même sous la pluie. Je n'ai jamais aimé les fêtes foraines, mais de tes épaules, la foule, le bruit étaient presque amis. Je tanguais doucement au rythme de tes pas, dans les parfums de pommes d'amour et de barbe à papa. Dis Pépé, si t'avais encore travaillé, si t'étais pas silicosé, tu m'aurais emmené? Je serais descendue, Galibo à la fosse, comme tu l'as été, puis remonté le soir, le visage plein de suie, de fatigue. Oh ma douce, si petite, fragile et fille, tu n'aurais pas été Galibo, tu aurais été le pinson dans la cage, tu aurais été la première à mourir. La nuit a laissé des traces de rouge à lèvres sur la peau de l'horizon. L'aube est une marque d'amour. Tu parles en dormant. Raconte-moi mes rêves. Tu me prends en photo souvent. L'image dit bien autant que les mots. Puisque ce sont les limites qui font exister les choses. Qu'en est-il de ton absence, qui troue le corps et l'âme et qui n'a pas de fin? Quand la mort ne sera plus qu'une autre rencontre, il faudra lui trouver un nom plus doux. Ça sifflote joliment dans la treille. L'hiver espiègle a emprunté un oiseau au printemps. Il y a dans la nuit un détour de nous-mêmes, un abandon des rages qui prend toute la place, nous fait plus fragiles. Dans la rue, je fais comme tout le monde. Je fais comme si j'allais quelque part. La nuit va finir et tu auras encore grandi. Aiguille liquide, les gouttes d'eau traversent les flaques. Acupuncture de la pluie. Je me demande où dorment les âmes des morts en hiver. Il n'y a pas un nid dans les arbres. Que chantait cette berceuse inventée, mon enfant clair? T'en souviens-t-il? Le langage n'était pas dans les mots, il était dans ma voix. Chaque seconde, un enfant naît sur la terre. Jusqu'où ira son cri?
Si le ciel balance, si les oiseaux se cognent aux limites inconnues de son bleu, est-il encore le ciel? Que le poème soit une robe tombée sur un parquet, un geste de coton limpide et libre. Aussi le corps sans la robe, urgent à vivre comme à aimer, une vaillance du présent, une délivrance du feu. La nuit n'appartient à personne, chacun est libre de l'abandonner. Muse obtuse. Ligoté dans les grosses ficelles du monde, casqué dans ta camisole de cauchemar, nimbé de l'auréole des saintes de travers, ainsi je t'ai, ou t'ai-je aimé, mais qu'est-ce dire cela? Quand bruit ne se pouvait brûler, entendre ainsi cela ne se pouvait, ainsi quand l'automne tonitruant des phrases, démasquant les oiseaux dans leurs nids, et les biches dans la maigre lisière des bois, et les hommes dans la margelle de neige de leur peau, quand l'âge mûr a bridé leurs paupières d'un cran, et que l'œil d'aucun horizon apeuré ne s'empare ni ne s'empourpre d'hier l'ajout d'une jeunesse qui ouvrait et fermait allègrement le portail de la poésie. Te voilà nu, et plus que nu, et le cerveau fermé comme jamais, et la langue bavarde des baisers ne se parle jadis qu'à l'arrière d'une couture, bah, ne se parle que cousu à l'arrière des lèvres. C'est une entraille de néant, et nous nous asseyons pourtant sur ces rives en compagnie, en contemplant ces yeux de flamme fixe, ces yeux de proie. Nous avons marché dans les saisons qui divisent l'année, puis dans l'amour que rien ne divise, et dans l'écarlate vétusté du cœur qui est fendu, comme la lèvre qui de dire aimer durablement, d'aimer se disjoint dans le monde mobile d'un paradis dissous, de ceux qui, comme les bœufs, enfoncent laborieusement le sillon et le spasme de leur vie labourée, dans un pouls, ont la forme fiévreuse du frêle balancement du jour crevé. Cependant, tu demandes pour quel vautour il repousse, si comme c'est délabrer le cœur, un infini à un autre infini se serait rallié, qu'il faille aimer noyer dans le fil futur des jours, l'avenir plat. Nous avons marché dans les saisons dentelières, et leur décompte est devenu labile. Nous avons piétiné le peu de cœur qui restait fatal. L'empan du songe même, nous l'avons remesuré avec des mains de géants. Nos doigts de grain, un automne les a coupés, et sa rousseur, sans prévenir d'aucun printemps, a formé cette poitrine étrange d'ange du désormais en terre, du séjour sur terre. Est-ce dire cet infini faisant pièce à ce nous en nous, qui est nous que nous sommes, n'étant. Nous avons piétiné la percale du cœur défunt, avant que de lui-même il s'effiloche, celui de vivante rêvée, afin que n'y siège pas la joie jalouse, ni la vie de bonté. Nous disposons, sous cette lampe, sous le pinceau de la lumière qu'on dit et qu'elle n'a, n'éclairant en sa nacelle de nuit que la muselière d'un hivernage, emmaillotée qu'elle est, comme le fut le nouveau-né du non-sens dans son berceau du poème crédule, allant et venant dans son désesprit. Parce que nous rappelons l'oubli, en le rapprochant de nos lèvres,
nous l'aimons comme ces amants qui, dans la réciprocité de leurs désirs, en se mirant s'effacent. Sont-ils encore, ils sont les fiancés de la fumée des strophes, où le poème se doit de deviser, tel sur une tombe la palabre en colombe passe, et en colombe s'assombrit. Nous avons fui, et cela nous rattrape de dire combien le peu connu s'est immiscé dans la vieillesse, du songe combien la peau s'est effarouchée, du muscle et combien cette nage est nage de noyer, combien l'imaginable reste inimaginé, lorsque la vie a replié son drap de nuit, et que les bêtes, bétonnées par l'homme, ont regagné les tables, y dérobant comme spontanément leurs robes nocturnes de toute évidence, pour s'assembler à leur propre nuit d'yeux ouverts. D'une main gantée, nous avons saisi le souffle, parce que la main qui touchait ne touchait pas, et que s'éparpille l'imprévu, que ce soit, faisant monde et mouche à chaque coup. Ces volutes sous sa brume massive nous escortaient comme des vainqueurs qui auraient vu dans ces reflets leur visage de peur et de vapeur permise, quand l'éternité leur avait, pour l'éternité, chaussé le masque du vivant, et leur fébrilité de flamme, avec le couteau de leur cœur entre leurs dents. Et tu es là, morte à ne rien parler que je comprenne en vérité, où chaque chose du vivant cependant continue de porter son nom d'écrou, son nom d'octroi, son nom de chose calfatée, ligotée que tu es dans les grosses ficelles du monde. Je ne comprends pas cette musique. Je ne sais pas, je ne l'ignore pas. Et des noms, la respiration n'est pas sereine plus que l'oral, dans l'étui du gosier de ce qui vient à mourir, ou qui, à l'inverse, s'assemble selon que la vie saccadée en décide, ou selon que lisse elle octroie. L'écriture du chien cherche l'os, l'homme, le sommaire des solitudes qu'il fut, et qu'il fallut ligoter au pilori d'autrui, naissant, joignant le reste au mutisme de cette peau d'animal traqué que, révérencieusement, il endossa comme une fourrure clairsemée de trous. La mort, celle qui avait élu domicile dans le cerveau des enfants, qui avait empoigné comme on berce les balançoires devenus de leurs bras, de coutumière étreinte, n'avait pas fleuri le navire des tombes, ni le quai où l'on naît, avec la forme silencieuse des langues. Sans doute, muse, portais-tu en toi comme une accouchée son placenta de deuil, un deuil qui te disait « gloire à l'oubli, gloire à ceux qui disparaissent sans que l'hameçon d'aucun souvenir le commémore et viennent en poésie frétiller gracieusement dans une calme apocalypse qui aurait aimé ta fumée de serpent. Sans doute, en toi se tournèrent tes yeux tels des astres émus de ne plus partager les galaxies qui en toi et en dehors de toi, comme une épure, grandissait. Mais nous ne savons rien de cet instant, ni la langue qu'alors de neige il se parle à soi-même, c'est juste ce que serait une douleur abrutie, à peine absurde, qui siège dans le corps, faisant son siège sur lequel tu t'assois, toi pour écrire, toi qu'une dévastation comme à l'envers a reconduit. M'entends-tu ?
Je t'appelle d'une époque ancienne, au sortir d'un été. Les pluies revenues, j'ai trouvé refuge sous un capuchon de fleurs tardives. Leurs couleurs sont à ma taille. Au loin, les hommes fendent le bois pour l'hiver. Je te sais comme eux quelque part, à couver un feu qui te rendra heureux. Je t'attends. Tu seras cet homme rongé de fièvre et d'errance. Tu graveras mon paysage de mots impartageables. Je te dirai mes chutes, mes bousculades, mon interminable ardeur. Le jus des mirabelles coulera de mes lèvres. Leur pulpe déjà danse sur ma langue. Cela pourrait être un conte. Je chante à rebours l'orge, le blé mûr. Le cerf brame à présent, séduit sa vérité femelle au grand soupir mouillé. Avons-nous bâti ce royaume? Où ai-je trop versé dans ton verre? Les vendanges passées qui piquent les yeux font tourner la tête. À tes rêves, je demande asile. Laisse-moi ôter mon corsage, braver le désir, la source mendier. Découvre-moi, plus nu que nu, sans défiance. Entends-tu ce grondement sous la chair transparente? Mon cœur irrigué d'orage. Je fouille sous les pierres, chasse dans les buissons, prends dans mon piège un cœur d'écureuil qui palpite encore parmi les noisettes, des plumes de grue cendrée ou de bergeronnette pour écrire mon attente, mon espérance. M'entends-tu? Je chante un impensable hiver. Nomme en lui repos d'enfant, sève figée. Je suis ton lieu, ta chambre apprivoisée. Je reste sans fleurs dans mon terrier, sans ralenti. Ma litière garnie de fruits vivants dans ma bouche et d'hommes oubliables à réchauffer mes sommeils. Je chante pour que tu m'embrasses avant que ma voix ne s'éteigne. Comme les cheveux des fontaines gelés dans leur peigne, tu me trouveras sous le duvet d'un grèbe, la musique des givres sur la nuque. Tu liras dans mes yeux combien j'ai hâte d'être à toi, de t'entourer de mes jambes, ma tenaille d'amour. Dehors, on dresse des clôtures au futur pâturage. On cuit du pain, on prépare des tables, on imagine des fêtes, on affûte des couteaux, on devine les seins des femmes sous les lainages blancs. Je pense à toi dans mon immobilité, comme un voyageur revenu d'exil, le visage impassible, la tête couronnée d'oiseaux. Je n'ai jamais dit adieu. Je garde intacte ma foi, réconcilie mes forces, me pare d'ailes robustes, lit dans la glace d'éblouissants présages. Des bois perdus d'un cerf, je me suis parée, prête à la délivrance. Mais je piétine, me débat, dans l'envers d'un songe où tu bascules et disparais. Je me souviens du plaisir. J'ai eu si froid que je veux bien pardonner. Prendras-tu part au festin sous ma taille? Berger nomade, pêcheur à la chair volatile, l'amour est plus long que l'hiver, tombé du toit sur la neige.
M'entends-tu? Ma voix claire se déplie dans le jour. Un vent de passage m'a levé l'âme. Un parfum d'humus, de fleurs d'amandier. Je me déploie, déroule, pour attraper ton hameçon, ton harpon. Hisse-moi vers l'aube blanche. Contre toi, je glisserai comme une truite fraîche. Je serai plus douce qu'à la fois la biche et son unique faon.